Il est digne d'être acclamé, d'être loué. Nous allons dire merci à notre Dieu. Lui dire merci pour la vie qu'il nous a accordée tout au long de cette journée. Lui dire merci pour lui qui nous a invités ici depuis hier pour nous enseigner, pour nous montrer le chemin à suivre dans ce temps d'espérance de sa venue. Mon frère, ma soeur, nous allons lever nos voix pour lui dire un sincère merci, pour lui dire merci de tout cœur pour ce qu'il fait pour chacun de nous. Mina míakɔ míaƒe gbewo yi dzi, eye míada akpe na Mawu, dziƒo kple anyigba Wɔla, ame yi lɔ̃ mí ale gbegbe. Wògadzi be yeatsɔ eɖokui na mí, eye míele lalam kpɔe wòava zu amegbetɔ le mía dome. So sɔ kea, ekplɔ mí va anyi kple sia be yeagaxlɔ̃ nu mí, yeafia mí mɔ yi míato, ale yi míanɔ teƒe ya me. Eya ta mina míada akpe na eyama, míado eyama ƒe kɔ ɖe dzi. Akpe na wò, akpe na wò. Shi. Mawu ƒe dɔme nyo ale gbegbe. Eƒe dɔme nyo ale gbegbe. Eyae gblɔ na mí bena, ne míetrɔ ɖe egbɔ yi bia Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe la, eya yeatsɔe na mí, elabena eƒe dɔme nyo. Eya ta nɔvi wetrɔ ya nye kple wò siaa míakpe Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe. Ame yi gbɔna va fia mí nunya le gaƒoƒo ya me. Ame yi gbɔna va kɔ míaƒe tagbɔwo be nya yi ado go wetrɔ yia nya yi wòatsɔ na mía, míate ŋu axɔe ɖe míaƒe dziwo me. Nɔvi, na míakpe gbɔgbɔ kɔkɔe ke wonu le gaƒoƒo ya me. Nàbia gbɔgbɔ kɔkɔe, nunya ƒe gbɔgbɔ, nyasa ƒe gbɔgbɔ ma be nege ɖe mewò le gaƒoƒo ya me, neho gbɔgbɔ me towo na wò be nya sia nya si woagblɔ wetrɔ ya, enya ɖeke megaɣla ɖe nye kple wò sia o, be míate ŋu ase nya la gɔme. Gbɔgbɔ kɔkɔe neva ŋe ɖe mía me le gaƒoƒo ya me, neva trɔ míaƒe ŋutinya le gaƒoƒo ya me, míaƒe ʋeʋẽ ʋu míaƒe gbɔgbɔ me towo le gaƒoƒo ya me. Eye wo katã tu mɔ na mí, eye míate ŋu ase nya yi wòagblɔ na mí wetrɔ yia, gbɔgbɔ kɔkɔe wòava ɖe wo katã ɖa. Ribaba sheri baba kombo no bana shete riba baba. Rika rama shiri baba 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 koma shi baba baba koma shiri baba baba koma shete. Esprit de Dieu, Saint-Esprit, c'est toi pour moi. Oh, Esprit de Dieu, Saint-Esprit, c'est toi pour moi. Oh, Esprit de Esprit de Dieu, c'est toi pour moi. Oui, c'est au moment, Saint-Esprit de Dieu. Viens disposer nos cœurs à ta parole. Viens disposer notre être tout entier, Saint-Esprit de Dieu, à ta parole. Viens prendre possession de ton prophète, de ton élu, de ton homme de Dieu qui va nous donner cette parole ce soir, Esprit Saint. Nous te le confions en ce moment. Viens prendre ce process, possession de sa langue, de ses lèvres, de son intelligence, de son être, Saint-Esprit de Dieu. Que la parole qui sera délivrée ce soir vienne de toi pour la gloire de ton Saint-Nom. Merci Seigneur Esprit Saint. Gloire à toi Seigneur Esprit Saint. Honneur à toi Seigneur Esprit Saint. Amen. Míekafu Yesu Kristo. Míegava do go be míayi míaƒe mɔzɔzɔa dzi kple míaƒe Mawu yi nye mía Ɖela kple mía Xɔla. Nous voici de nouveau réunis autour de celui qui est notre Sauveur et notre Libérateur. Je rappelle que le thème, c'est de l'éloignement à la proximité. Un Dieu lointain qui est devenu un Dieu proche ou bien un prochain. Hier, il était question du jour de Dieu, ce jour-là où le Seigneur va se manifester pour la libération de son peuple, la libération de ses enfants. Et le peuple ayant reconnu la visite de son Dieu et ses œuvres, n'hésitera pas à proclamer que le Seigneur est vraiment là. C'est en lui qu'ils ont espéré. Aujourd'hui, le thème est tiré du livre du prophète Isaïe, chapitre 26, Verset 4, où le peuple d'Israël libéré est appelé à prendre appui sur le Seigneur à jamais, sur lui le roc éternel. Isaïe chapitre 26, verset 4. Prenez appui sur le Seigneur à jamais, sur lui le roc éternel. Je crois que si on a été attentif hier, cette exhortation qui fait l'objet de notre méditation ce soir, c'est la suite normale ou la conséquence de ce que nous avons écouté hier. Un peuple désemparé qui cherche Dieu et à qui Dieu se rend présent. Ce peuple que Dieu a libéré, qu'est-ce qu'il peut faire d'autre que de s'appuyer désormais sur ce Seigneur-là? Et pour toujours, parce que le Seigneur est un roc, il est inébranlable. Ce roc-là, rien ne peut le détruire. Donc Israël est invité à prendre désormais appui sur le Seigneur. Au lieu de vouloir prendre appui sur eux-mêmes, au lieu de prendre appui sur des personnes qu'on croit puissantes, au lieu de tourner son regard vers d'autres dieux, Israël doit désormais fixer son regard sur le Dieu de ses pères, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob, puisque c'est lui qui est venu pour leur libération. C'est lui qui a agi pour qu'Israël retrouve désormais la quiétude, la paix, la vie normale. C'est ce Dieu-là qui a écarté les ennemis du peuple pour qu'on tournerait le regard vers d'autres dieux ou vers une autre personne. Israël prend appui sur le Seigneur à jamais. Cette exhortation est juste, elle est normale. Quelqu'un ne peut pas te libérer et après tu lui tournes le dos. Tu ne peux pas le faire. Tu ne peux jamais le faire. Par rapport au texte de dimanche passé, surtout à la première lecture, j'ai demandé aux gens s'il arrivait qu'on est emprisonné, que ce soit justement ou injustement, on se retrouve en prison. Et qu'on nous dit, c'est parti pour 5 ans, c'est parti pour 10 ans. Et à la fin, peut-être la troisième année, vers la fin de l'année comme ça, comme ils en ont l'habitude, le président dit, il écrit un décret, il dit, bon, je demande qu'on libère ces personnes-là. Et parmi ces personnes qui reçoivent la grâce présidentielle, on se trouve dedans. Comment on se sentirait? Ça, c'est la première chose. Quel regard on poserait désormais sur le président? Même si on pensait avant qu'il était méchant, il est ceci. Pour la simple raison qu'il a accordé cette grâce-là, on va commencer par bien parler de lui, même s'il ne s'est pas converti. Est-ce que j'ai menti? Est-ce que j'ai menti? Et donc, c'est Dieu qui est descendu, il est venu au secours de son peuple, il est venu libérer Israël, il a dispersé les ennemis, il les a vaincus. Désormais, Israël est en paix. Normalement, on ne peut plus demander à Israël de se tourner seulement vers le Seigneur. Spontanément, en réalité, spontanément, c'est le peuple lui-même qui doit se tourner vers son Dieu. Mais comme Dieu aime toujours parler à ce peuple-là, Dieu l'appelle encore à prendre appui sur lui et sur lui seul. Ils ont pris appui sur d'autres personnes et ça a échoué. Toutes les fois qu'Israël, par peur, a voulu faire alliance avec des rois qu'on croyait puissants, Israël a été toujours vaincu. Ils ont toujours échoué dans ces manœuvres-là. Mais toutes les fois qu'Israël a pris Dieu comme son appui, il est toujours vainqueur dans les guerres. Alors on rappelle à Israël de prendre appui sur Dieu et sur lui seul. On ne doit plus compter sur d'autres personnes. Je vais partager avec vous tout à l'heure le psaume 117. Vous allez voir comment c'est important de prendre appui sur le Seigneur. Parce que le peuple a fait l'expérience de ce Dieu-là. Le peuple a vu les œuvres de Dieu. Il est témoin de ce que Dieu a fait. Donc on ne peut pas ne pas prendre appui sur ce Dieu qui s'est révélé plus puissant que les autres. Israël a donc été libéré de tout ce qui constituait un danger qui menaçait son existence. C'est normal que le peuple soit tourné vers Dieu. Nɔvi lɔlɔtɔwo, mígblɔ tsɔ va yi be megbetɔ kple Mawu le gɔmedzedzea wole adzɔge ɖo ɖe na wo nɔewo. Vɔ ava ɖo ga ɖe mea, womgba le adzɔge o. Wozu xɔlɔ̃ kple nɔvi. Wole du kple wo nɔewo. Ye mígblɔ ye nye tanya yi mi tsã ye míakplɔ mi le novena ya me. Etsɔ yi va yia, míƒo nu tso Mawu ŋuti. Le yi Mawu ɖo ŋkeke ɖe be le ŋkeke ma dzia, Israelviwo nu yi teƒe wodza kpɔa, nu yi yedza wɔ le ŋkeke ma dzia, wo ŋutɔ wola gblɔ be ɛhɛn, kpɔ ɖa, míaƒe Mawua eye ya. Eye míenɔ mɔ kpɔm na ɖoa ne Mawua va le ŋkeke ma dzia, nane ye wòdza va wɔ. Eye ne dukɔa kpɔ nu yi Mawu va wɔ kɔa, wo ŋutɔwo la gblɔ be vavã Mawu le yewo si. Egbe ya, nu yi ye dukɔa ɖo la wɔ zɔa, Mawu ya wɔ etɔa, ne mi se gɔme nyuie ɖe etsɔa, nya yiwo katã mi gblɔ aku ɖe Mawu ŋuti. Egbe ya, amegbetɔ be afɔ yi be ɖo la ɖe ɖoa ekpɔ Mawu ƒe dɔwɔwɔwo teƒea eye be nya ye nye egbe ya. Mi ɖe ta nya egbetɔa tso Isaya ke be agbalẽ me, eta 80 kpukpui 4, eme nyawo gbɔgblɔm be, Miziɔ ɖe miaƒe tɔ la ŋu tsɔ yi ɖe mavɔ me. Eya yi ke nye agakpe sesẽ la, ne míagblɔe nenema ko. Eyae nye agakpe sesẽ la. Israel, ziɔ ɖe Aƒetɔ wò Mawu la ŋu, eye ŋuti ko nàku ɖo tsɔ yi ɖe mavɔmavɔ me. Eya yi nye agakpe sesẽ la. Enɔvi lɔlɔ̃tɔwo, ne Mawu ɖe yeƒe nukudɔwo fia, ne ɖe eƒe ŋusẽdɔwɔwɔwo fia, ne Israel do dzesi be woɖe ye ɖa le yometilawo si me, ne Mawu ɖu aʋakɔ yiwo ɖe to ɖe woa, ne Mawu ɖu wo dzi, ne Mawu ka wo hlẽ, ne Israel kpɔ etomefafa kple ŋutifafa azɔ, elabe Mawu va, nu yi la kplɔe ɖo le ɖoɖoa nua ye nye be Israel la ku ɖe eƒe Mawu ŋuti. Israel magbate ŋu trɔ megbe do Mawu o. Israel la do dzi ɖe eƒe Mawu ŋuti, magbate ŋu trɔ kɔ ɖo ɖe afi bubu o. Israel magbate ŋu ka ɖe ye ŋutɔ ɖokui dzi be yenye ŋusẽtɔa, ye ŋutɔ yeate ŋu kpe akɔ kple yeƒe futɔwoa. Susu ma ɖo la vɔ le tame na wo. Israel ɖo la nya be efia aɖeke meli yi si ŋusẽ le ye la te xɔ na yi abe ale yeƒe Mawu xɔ na yi le ŋkeke yi wòɖo ɖia dzi ene o. Israel magbate ŋu do dzi ɖe aʋakɔ bubu aɖeke ŋuti ne menye Mawu yi wòsubɔna yi nye aʋakɔwo ƒe Mawu o. Israel magate ŋu do dzi ɖe etrɔ̃, vodu alo ŋusẽ bubu aɖeke ŋuti ne menye Mawu ɖeka ko elabe wokpɔ Mawu ƒe dɔwɔwɔwo teƒe. Wo ŋutɔ woate ŋu ɖi ɖase. Eye nu yi Mawu wɔa, eɖo la nyɔ dukɔa, dukɔa la nya be Mawu yi wole subɔa, Mawu kalẽtɔe. Mawua, ŋusẽ le esi vavã. Agakpe sesẽ wònye vavã. Le Israelviwo ƒe game ma, Israelviwo ŋutɔwo kpɔ do dzesi be ɣesia ɣi ye ɖe vɔvɔ̃ ta yewo va faire alliance avec quelqu'un, yewo va ɖu dzo kple efia aɖe yi wokpɔ be ŋusẽ le si, be aʋakɔwo le si, aʋawɔnuwo le si, be ne va kpe ɖe yewo ŋuti ne yeawɔ aʋa kple yeƒe futɔ bubuawoa, medzena dzi o. Ne wogbe be tsɔ wo ɖokuiwo da ɖe amegbetɔ ɖe ƒe asi me ne wokpɔ be ŋusẽ le esi koa, ne woka ɖe amegbetɔ dzia, aʋa mawo tɔgbe yi gbe woyina, woɖuna Israel dzi koe. Woɖuna wo dzi godo koe. Ne gayime Israel be ƒo ta ɖe anyigba yi dzi woyi ve ƒo ta ɖe etrɔ̃ subɔsubɔ kple mawu bubuwo subɔsubɔ mea, ne aʋa aɖe dzɔa, woɖuna Israelviwo dzi koe. Israel nya nya ma. Vɔ yi wònye be Mawu va xɔ na woa, Mawu le ɖe fia wo be eye ŋuti koe woɖo la ku ɖo. Ye nye gbea ƒe enya. Mawu ya ɖo eƒe ŋkekea vɔ. Nu yi wòdza va wɔa, ewɔe tsã vɔ. Ye dukɔa be, A, míaƒe Mawue ya, eye ŋutie mído dzi ɖo. Nu yi la kplɔe ɖo le ɖoɖoa nua ye nye be Israel atrɔ ɖe Mawu ŋuti blibo, atrɔ ɖe Mawu ŋuti kple edzi blibo. Eye kakaɖedzi la nɔ Israel si be, Ẽ, Mawu ɖe le ye si, yi ye naneke mate ʋã o. Agakpe ma naneke meʋãnɛ o. Mawu le eɖokui si. Mekae la te kpa ŋkɔ Mawu o? Mekae ate kpe akɔ kpli o? Aʋakɔ ka ya te nɔ tsitre ɖe Mawu ƒe ŋkume? Israelviwo kpɔ le yi ye Mawu kaka aʋakɔwo, vevietɔ Moab ƒe aʋakɔwoa, ekaka wo le Israel ŋuti. Israel la te gbɔ fũ, wola te mlɔ anyi la da alɔ̃, wola nɔ ŋutifafa me. Vɔvɔ̃ megale anyi be ezã do futɔwo, wola da tsu mí loo, alo le ŋkeke mea, wola wɔ nu ya kple ya kple kemɛ kple mí o. Israel la, Mawu na be ekpɔ ŋutifafa, ye ta Israel ɖo la do dzi ɖe yeƒe Mawu ŋuti. Israel la ku ɖe yeƒe Mawu ŋuti. Amewo le xɔ ya me wokuna ɖe Mawu ŋutia? Xɔsetɔtɔtɔtɔwo le xɔ ya me kple miamewo kpata le kpɔe le miaƒe page dzi. Xɔsetɔwo wogba li ŋutɔtɔtɔtɔtɔa yi wodona dzi ɖe Mawu ɖeka ko ŋutia yi naneke medona ŋɔdzi na woa. Miaƒe lɔlɔ̃a meɖi ame si xɔse. Miaƒe lɔlɔ̃a enume be nya koe. Ce n'est pas une réponse de conviction. Vous répondez bien, mais est-ce que c'est votre conviction? Je ne comprends pas quelque chose. Comment se fait-il que les féticheurs, ceux que nous appelons les féticheurs, ceux qui sont dans la religion traditionnelle, ils sont convaincus de leur fétiche? Ils sont très convaincus de leur fétiche. Ils font confiance à leur fétiche. Pourquoi c'est le chrétien qui a des problèmes à faire confiance à son Dieu? Pourquoi? Et habituellement, c'est les chrétiens qui vont chercher la sécurité chez les féticheurs. Habituellement. Pourquoi? Si tu es convaincu que ton Dieu est si grand, est si puissant, ton Dieu est un roc éternel que rien ne peut ébranler, pourquoi, quand les moments difficiles arrivent, tu vas chercher la sécurité ailleurs? Tu ne t'en sortiras jamais parce qu'Israël a fait l'expérience, il a toujours été vaincu. Il a toujours été vaincu. Ne mets jamais ta confiance en d'autres personnes. Ne mets jamais ta confiance en toi-même comme si tu peux tout faire. Ne mets jamais ta confiance dans une créature humaine comme si la créature humaine a tout pouvoir. Ne mets jamais ta confiance en d'autres puissances parce que tout ça, c'est rien devant Dieu. Il y a un passage biblique qui dit, maudit celui qui met sa confiance dans un mortel. Malheureux celui qui met sa confiance dans un mortel. Tu le crois puissant aujourd'hui, demain sera dépossédé de tout. Demain, il n'est même pas là. Tu l'appelles, il ne répond pas. Le fort aujourd'hui peut devenir le faible demain. Et c'est clair. Ah, c'est clair. Ces jours-ci, là, vous voyez le journal. Le fort de la Syrie hier est devenu quoi aujourd'hui? Il ne peut même pas rester au pays. C'est ça la vie. C'est ce que le monde nous réserve. C'est pourquoi nous devons faire attention. On n'a jamais été tout puissant. Jamais. Jamais. L'être humain n'est jamais tout puissant. Malheureusement, je ne sais pas ce qui nous prend par la tête. On se croit tout puissant. Nɔviwo, nyemesena nuɖe gɔme tututu le mía Kristotɔwo gbɔ o. Nyemesena gɔme. Mía nɔvi trɔ̃subɔlawo yiwo mígblɔna be woawo mele mɔ nyuitɔa dzi oa, ne gayime ye wokana ɖe wobe trɔ̃a dzi loo, wokana ɖe vodua dzi, wokana ɖe wobe nusesewo dzi, dzokatɔwo, wokana ɖe wobe dzoka dzi. Adzetɔ adzegbedzi yi ma, eka ɖe eƒe adzea dzi hafi le yiyim. Nu ka tae Kristotɔwo mekana ɖe woƒe Mawu dzi o? Miawo ŋutɔ tsã minya be mímekana ɖe Mawu dzi o. Nu ka ta? Nu ka gbɔ wòtso ye míawo mímete ŋu kana ɖe gbɔgbɔ yi le kplɔ mía, mímete ŋu kana ɖe gbɔgbɔa dzi o? Ye ne ga yi ma dzotso mí alo dzɔgbevɔ̃e aɖe va tu mí, ne gameɣi sesẽwo va tu mía, míete ŋu dona dzi adzo le míaƒe Mawua gbɔ ava di xɔname le afi bubu o. Nukata míewɔna nene ƒe nu? Trɔ̃subɔla nenee dzona le trɔ̃a gbɔ ye wòvana va biɔna be yedidi be woawɔ nu na ye le tsɔtsi kpam. Ye ne ewɔ vɔ va trɔe trɔ̃subɔsubɔa me. Nu ka ta mía Kristotɔwo míewɔna nene ƒe nu? Míaƒe Mawu aɖe etrɔ̃wo sesẽ wuia? Voduwo sesẽ wuia? Ema mí kple dawo sesẽ wuia? Nu ka ta nya la wu Mawuvi ye Mawuvi la medze klo na mami o? Mawuvi la dze klo na da o? Mawuvi la dze klo na ati kple kpe? Nu yi wòtɔ etsɔ asi wòtsɔ wɔa abe dze klo ɖe eƒe akɔme be yeya yehiã kpekpeɖeŋua. Israelviwo wɔ nane be nua va yi le blema me. Wokpɔ ta nɛa? Mekpɔ ta nɛ o. Wowɔe kaka zi geɖe vɔ womekpɔ ta nɛ gbe aɖeke gbe kpɔ o. Ne gayime yewotrɔ ɖe woƒe Mawu ŋutia hafi enu nyɔna na dukɔ ma. Ne wogbe trɔ ŋgbe dome do Mawu ya kɔa, woawo ŋutɔ wonyana nu yi dona go tso ɖe amea. Nuka gbɔ wòtso be Mía Kristotɔwo, mía Mawu viwo, Mawu yi nye Wɔla, nusianu Wɔla, míte ŋu dzona le Mawua gbɔ abe nɔ di sécurité. Kristotɔ adi sécurité le afi bubua? Egbea ƒe nusɔsrɔ̃a gbɔgblɔm nɔ be nu yi ese tsoa ne eka ɖe edzi be Mawu ma yi ɖo ŋkeke ɖe be yedza va xɔ na ya, e, e, edza wɔe tsa nyanyawo, ekpɔ ŋusẽ wu nusianua. Nu yi la dze yome nye be ado dzi ɖe Mawu ŋutie. Ado dzi ɖe Mawu ŋutie. Kakaɖedzi nenɔ mewòe. Mawu nenye ziɔ ɖe ŋukpe na wòe. Míla kpɔ Psalomo 170 ne míase nya yi wogblɔ le fi ma. Ce psaume là, je l'aime beaucoup. C'est quelqu'un qui a fait l'expérience, la prière de quelqu'un qui a fait l'expérience de la persécution, mais qui s'est appuyé sur le Seigneur et le Seigneur l'a libéré. Le Seigneur a vaincu ses ennemis. C'est le psaume 117 ou 118. Ça dépend. Célébrez le Seigneur car il est bon, éternel est sa fidélité est pour toujours. Qu'Israël le redise, sa fidélité est pour toujours. Que la maison d'Aaron le redise, sa fidélité est pour toujours. Que ceux qui craignent le Seigneur le redisent, sa fidélité est pour toujours. Rendez grâce au Seigneur car il est bon alors. Ah. C'est l'expérience concrète vécue par le psalmiste. Il a fait l'expérience de la puissance de Dieu. Alors, il célèbre la fidélité de Dieu, il célèbre l'amour de Dieu à son endroit. Quand j'étais assiégé, j'ai appelé le Seigneur et le Seigneur m'a répondu en me mettant au large. Le Seigneur est pour moi, je ne crains rien. Que me feraient les hommes? Le Seigneur est pour moi, il me vient en renfort et je toise mes ennemis. Mieux vaut se réfugier près du Seigneur que de compter sur les hommes. Mieux vaut se réfugier près du Seigneur que de compter sur les princes, c'est-à-dire les puissants. Toutes les nations m'avaient encerclé. Au nom du Seigneur, je les pourfendais. Autrement dit, je les détruis. Elles m'ont cerné, encerclé. Au nom du Seigneur, je les détruis. Elles m'ont cerné comme des guêpes et se sont éteintes comme un feu d'épines. Au nom du Seigneur, je les détruis. On m'a poussé, bousculé pour m'abattre, mais le Seigneur m'a défendu. Ma force et mon chant, c'est le Seigneur. Il est pour moi le salut. Je lui dois la victoire. Voilà la prière du psalmiste, quelqu'un qui prend appui sur le Seigneur, le Dieu d'Israël. Il a pris appui sur le Seigneur et le Seigneur est venu à son secours. Le Seigneur a détruit ses ennemis. Donc l'invitation ou l'exhortation du prophète Isaïe est juste. Quand vous connaissez le Seigneur, quand vous avez vécu une expérience avec lui, quand vous regardez ses œuvres, votre cœur ne peut pas se tourner ailleurs. Vous ne pouvez pas ne pas faire confiance à ce Dieu-là, qui est tout puissant et qui est proche de toi, qui est pour toi comme un père ou un ami. Nɔviwo, ne mitsɔ Psalomo 142 alo 180lia me nyawoa, míakpɔ be ame yi ne do leke ƒe gbea ɖa, eto nu ɖe me, eto xaxa ɖe me, futɔwo ɖe to ɖee. Vɔ egbɔgblɔm na mí be eyi do dzi ɖe Mawu ŋutia, futɔwo meɖu ye dzi o. Edo dzi ɖe Mawu ŋuti, egba ɖe Mawu ŋuti, etsɔ Mawu yi nye agakpea, etsɔe ɖo ɖe eye wòle eƒe agbea tum ɖe nene ƒe agakpea dzi yi wɔe be Mawu kpe ɖe eŋuti eye wòɖu futɔawo dzi eye ewɔ gbedodoɖa ya abe akpedada gbedodoɖa alo Mawu dodo ɖe dzi gbedodoɖa. C'est un psaume, c'est une prière au fait d'action de grâce où il proclame la victoire de Dieu sur ses ennemis. Parce qu'il a été libéré. Ebe woakafu Mawu ɖo nu yi tia Mawu nyo. Nɔvinye, ate gblɔ nya ma tutua? Ate gblɔ be Mawu nyoa? Mi to nyawo lo. Ame ɖe gblɔe se lo alo wò ŋutɔe le gblɔ ma? Célébrer le Seigneur car il est beau. Mido Mawu ɖe dzi elabe Mawu nyo. Mele gblɔ nya ɖe ya me. Nu yi wòkpɔa, nu yi dzɔa, nu yi Mawu wɔ nɛa, eye dzi ye wòɖo afɔ. Ye na wòle Mawu kafu me. Eɖo afɔ nu ɖe dzi. Nye kple wò míɖo afɔ nu ɖe dzi kpɔa? Kpekpeme ɖeke hã mele mía si o. Nye kple wò míɖo afɔ nu ɖe dzi kpɔa? Nye kple wò míɖo afɔ nu ɖeke dzi kpɔ o ɖe. Wòwɔna gaɖo mo abe Mawu mewɔ nuɖeke mí kpɔ kple ŋku o nene. Mítsɔ mía ɖokui wɔ ŋku gbagbãtɔ. Mí ŋgba kpɔna nu yiwo Mawu le wɔa, mí ŋgba le kpɔ wo le do dzesi o. Ye míle nuxaxa me ɣesiaɣi, míle konyi fam ɣesiaɣi, míle hũ ɖem ɣesiaɣi. Nɔvinye, nu yiwo Mawu le wɔa, èle kpɔea? Salomo ŋlɔ na ya, nu yi Mawu wɔ na ye ŋutɔa. Ne míse Salomoa, menye nu yi wɔ na Mawu wɔ na ame bu be nya gblɔm tsã be lo, nu yi Mawu wɔ na ye ŋutɔa eye gblɔm wòle. Nɔvinye, nu kae Mawu wɔ na wò le agbewò me kpɔ? Mawu wɔ ŋɖe na wò kpɔa? Mawu wɔ ŋɖe na wò kpɔa? Elɔlɔ ŋutɔŋutɔŋutɔa? Nuka Mawu wɔ na metsɔ micro nɔvia ate ŋu ɖi ɖasea? Gbedodoɖa ya egba nye ɖaseɖiɖi tsã lo. Eye wòle akpe dem na Mawua nu yi Mawu wɔ nɛa, ele gblɔm zi ɖeka. Ne ɖasea tsã ɖim zi ɖeka. Ebe futɔwo ɖe to ɖe yi. Ne wobe woa siéger ame ɖea, egɔme nye woƒo xlã ŋgbate dza ʋa ye o. Woƒo xlã ŋgbate dza ʋa. Nyitsɔ ɖe ya wobe Israelviwo woa siéger Gaza be ba fi ɖe alo. Me ɖeke magbate do go. Nuɖuɖu mele, etsi mele. Amea gbɔgblɔm be aʋakɔwo woɖe to ɖe ye, yeyɔ yeƒe Mawu, eye Mawu tɔ na ye, eye wòɖe ye ɖa le nene ƒe aʋakɔwo dome. Yi ma miwo la, eɖem ɖa le wo dome. Aƒetɔ Mawu la li kplim, nyemavɔ̃ naneke o. Nu kae amegbetɔ la te wɔ na wò? Aƒetɔ la li kplim. Eyae wobe renfort. Leke magblɔe? Eyae nye kpeɖeŋutɔ nam. Ega yi me ye aʋakɔwo ɖe to ɖe ma ye nye ŋgba te dza wɔ ŋɖeke kpe oa. Mawu ye ƒu du vɛ. Ne wobe renfort ame yi la ƒu du va ava xɔ na wa. Mawu ƒu du va ye wòva xɔ na ye eye yeɖu yeƒe futɔwo dzi. Wò ya evɔvɔm na futɔwo kakakaka eva yi gbɔgbɔ va yi ta dzi na wo dza. Ezu tɔɖɔ ɖe tsitre. Dzidodo ɖe Mawu ŋuti ɖeke mele eme o. Ekpɔ ɖase ɖim ame ya ɖea? Ekpɔ ɖase ɖim wole. Edzi le dzɔm. Etsɔ Mawu tsɔ le tu aglo. Etsɔ Mawu tsɔ le tu aglo. Etsɔ Mawu tsɔ le ƒo adegbe le eƒe futɔwo ƒe ŋkume. Dziɖuɖu yi wòkpɔa Mawu ƒe kpekpeɖeŋu ye, Mawu ƒe alɔdo ye. Nye kple wò míate do dzi ɖe Mawu ŋuti le ɣeyiɣi sesẽwo mea? Ne gayime ye futɔwo ɖe to ɖe mía, míate do dzi ɖe Mawu ŋutia? Alo vɔvɔ̃ la na be mímate ʋã oa? Vɔvɔ̃ la na be míava yɔ mawu bubuwoa? Vɔvɔ̃ la na be míatra mɔa? Ate do dzi ɖe Mawu wò ŋutia? Leke kee enu agbalẽ wɔ ate do dzi ɖe Mawu wò ŋutia? Egbea ƒe mawunya le mía kpem be míado dzi ɖe Mawu ɖeka ko ŋuti. Gba ɖe Mawu ɖeka ko ŋuti. Mègawɔ ɖe susu be yeagba ɖe amegbetɔ alo ŋusẽ bubu aɖeke ŋuti gbeɖegbeɖegbeɖegbe. Salomo ŋlɔ la le kpukpui wuienyilia me gbɔgblɔm be, Enyo wu be woabe ɖe Aƒetɔa gbɔ tsɔ wu be woaka ɖe amegbetɔ dzi. Abe ɖe Mawu gbɔ enyo na wò tsɔ wu be àka ɖe amegbetɔ dzi. Abe ɖe Mawu gbɔ enyo na wò tsɔ wu be àka ɖe ŋusẽtɔwo dzi, àka ɖe efiawo dzi. Nɔvinye Kristotɔ, ŋgbagblɔ be Ye fofo nye kɔmanda. Ye fofo nye general. Ye fofo nye nɔvinye. Ŋɖewo lia general la te wɔea? Ne gbɔgbɔ vɔ̃wo kplɔ wò ɖoa, general la te da wò tsoa? Ŋka general la te wɔ nɔ? Ŋgba wɔ nɔ be ame le esi vodada gã ɖe wònye wɔm nèle. Ye fofoe nye president, enye president pɛ, vɔ la te wɔ nusianua. Ne dzi dom ɖe amegbetɔ ŋutia, ŋukpe ko lava kpɔ lo. Egbea amea la nye president, etsɔ ne mi da akɔ eŋgba nye president oa ɖe, leke le dza wɔ zɔ? A Ne ŋusẽtɔ yi dzi eka ɖoa, ne lé dɔa ɖe, ŋka be dza wɔ na wò? Me nyonyo na ŋutɔ ava nyo na wò ya. Ye ŋutɔ ya ye nye amegã be ŋusẽ le ye si ya nyonyom nɛa? Me nyonyom na ame aɖeke o. Ye ava nɔ dzi dom ɖe ame aɖe ŋutia? Do dzi ɖe Mawu ŋuti. Menye gɔme nye be hawòvi amegbetɔ mate kpe ɖe ŋutiwò o. Hawòvi la kpe ɖe ŋutiwò. Vɔ ne hawòvi la kpe ɖe ŋutiwò tsã, Mawu ye le ayɔ. Mawu ye nàɖe kuku na eye wòato ame ɖe dzi akpe ɖe ŋutiwò. Nenea nye xɔsetɔ be agbe. Vɔ ne kakam ɖe amegbetɔ dzi ye adegbe ƒo aƒo asi akɔta be nuka ma eye fofonye ame yi leke? Eh, nɔvinye blewu. Amewo nye ministre tsɔ va yi, wonye député tsɔ va yi, egbea ɖe. Gaɖo mo ŋutɔ tsa nui nene mewo la kpɔ ɖua, enyae lo. Enyae lo. Ne ga mɔ ŋgba le fi yi wole oa, enyae lo. Ŋgba fu ɖokuiwò gbeɖe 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 o. Mawu nyae le gblɔm nɔ be nyo nɔ wu be aka ɖe Mawu wo dzi, a aziɔ ɖe Mawu ŋuti tsɔ wu be abe yea yi kaka ɖe amegbetɔ dzi. Mía nɔvia gbɔgblɔm be dukɔwo katã woƒo xlãe le Mawu yi nye yeƒe tɔ be ŋkɔ mea, ye gba wo gudugudu. Woƒo xlãe, woɖe to ɖe yi le yeƒe Mawu ƒe ŋkɔ mea, ye ɖu wo dzi, ye gba wo gudugudu. Woƒo xlãe abe guêpe aleke mi yɔnɛ ma? Eh? Azaza. Ah. Woƒe azaza woyɔnɛ le akɔegbe me. Minya ne tɔ guêpe alo? Eh? Woƒe ƒo xlã yi nenema. Vɔa wo katã wole abe edzo, wotɔ dzo ŋɖe kpo ye ene. Nya gã aɖe tɔ gblɔ ŋutsu ya le na mí ya. Menye nu vie dzɔ ɖe dzi o. Nu yi ma me ya nɔa hafi. Yeƒe Mawu xɔ nɛa menya vitukui yiwo ta le yi Mawu ɖe do go le nene ƒe nua me ɖoa eye be le ma kple mie ya. Womimim ɖo, wotutum be yewoawum, vɔa Aƒetɔ nye Mawu kpe ɖe ŋutinye. Nye ŋusẽ kple nye hadzidzi ye nye Aƒetɔ Mawu la. Fiya wogblɔ be ma force et mon cri de guerre, c'est lui. Ŋusẽ nye kple aʋawli yi nye madoa ye nye nye Mawu. Woa te gblɔ nya ma ma. Ekplɔ mi la te gblɔa. Edo aʋawli yɔ Mawu ŋkɔ kpɔa. Eyi David ya va do go kple Goliata. Edo aʋawli alo eh ebe wò ya egbɔna etsɔ aʋawɔnu gãgãwo ɖe asi vɔ nyea medza va kpe aʋa kple wò le nye Mawu ƒe ŋkɔ me. Je viens à ta rencontre avec le nom de Dieu. Et qui a vaincu? C'est David qui a vaincu. David do aʋawlie, eka ɖe be Mawu dzi, eyɔ Mawue. Goliat le amewo wum, le amewo wum, le amewo wum ma, David ɖevi fẽ ma yi menya aʋa be nya ɖe tsakaka oa, menye koe wuia. Ɖoa David nu yi enye be aʋawɔnua, menye eta ya yi wòtsɔ ɖe asi enye be aʋawɔnua ŋutɔ gɔ̃ hã, ebe aʋawɔnua enye Mawu. Il est allé à cette rencontre avec Dieu, avec le nom de Dieu. Hein? Israelviwo gayime wosi le Egipte nyigba dzia, le woƒe gbedodoɖa mea, wohã gblɔ le Psalomo aɖe me be, woawo ya wole ka ɖe woƒe char kple woƒe chevaux dzi, mais nous nous comptons. Mekae ɖu dzi o? Ame eve ame mekae ɖu dzi o? Nɔvinye mele tu kple aʋawɔnu gãgãgãwo ƒe nya me o. Ne ènye xɔsetɔa, nyae be Mawue nye aʋawɔla. Ne Mawu mele eme oa, aʋawɔnuwo ate nɔ asiwò gbãgbãgbãgbã zã, vɔ adze anyi fafa ɖe. Adze anyi fafa ɖe. Nɔviwo, nu yi gɔme míase etso tsɔ va ɖo gbea ye nye be, Mawu ya wɔ eƒe afɔɖeɖe ɖo ɖa mía gbɔ, eƒe nyagbɔgblɔwo ɖo la de dzi ƒo na mí. Míawo tsã míaɖe míaƒe afɔ ɖo ɖa Mawu gbɔ, míatsɔ Mawu tsɔ wɔ ziɔɖeŋutɔ. E, ame ɖe dzina ha gbeɖegbe ha aɖewo be ati aɖe ŋuti meziɔ ɖo la babawo ɖui kɔ anyi alo atiwo katã ƒo se tɔnye ya meƒo se o. Amegbetɔ ŋuti agba ɖoa? Babawo la ɖui aƒu anyi. Ŋka dza o. Ati awɔ ŋɖe kpekpe o ɖe. Ati yi ŋuti nye kple wò míagba ɖoa, baba meɖunɛ o. Baba meɖuna ati ma o. Mawu yi ŋuti nye kple wò mígba ɖoa, baba meɖunɛ o. Kaba ne ame ɖe li legba, ne baba le fi ma, baba, baba la, la te, la, la ɖo kɔ ɖe legba ŋuti alo mekpɔe kpɔ. Mekpɔe kpɔa? Vɔ míaƒe Mawu ya, baba meɖunɛ o. Baba mate ŋu ɖui gbeɖe, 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 gbeɖe. Il faut que nous ayons cette conviction-là. Et c'est ce que Dieu veut pour nous, pour ce temps de l'avant. Et si nous sommes convaincus de ce que Dieu a décidé de faire, parce que nous avons déjà vu ses œuvres, si nous sommes convaincus que ce Dieu-là est avec nous, et si nous prenons appui sur lui, que devons-nous faire que de nous confier à lui dans la prière? Confie-toi à Dieu dans la prière. Encore une fois, si tu es trop souvent fatigué, c'est que tu n'as aucune conviction. Tu ne crois pas. Comme je l'ai dit hier, tu es fatigué de prier parce que tu ne crois pas. Tu ne vois pas les grandes œuvres de Dieu. Et pourtant, tu as des yeux pour voir, mais tu ne vois pas. Même si on fait des témoignages, tu as des oreilles, mais tu n'écoutes pas. Rien ne fait bouger ton cœur. Tu as un cœur endurci. Pour ce temps de l'Avent, dans la préparation immédiate pour Noël, le Seigneur veut que tu te réveilles et que tu apprennes à prier. Prier, c'est s'appuyer sur le Seigneur. Prier, c'est s'appuyer sur le Seigneur. C'est prendre conscience que nous sommes fragiles. Nous ne pouvons pas tout faire nous-mêmes. Et nous prenons appui sur le Seigneur. C'est ça la prière. Alors, chers amis catholiques, aimons la prière. Il faut prier. Il faut prier. Il faut prier. Comme Jésus nous le, nous l'a dit, nous l'a enseigné, il faut prier. La vie des enfants de Dieu ne peut être qu'une vie de prière. Il n'y a pas de vie chrétienne sans la prière. Nous faisons trop de paresse dans la prière. Nɔviwo, tso tsɔ va ɖo gbea, kakaɖedzi ɖe ɖo la ge ɖe mía me. Eye ame sia ame anɔ kakaɖedzi ma me be Mawu ɖe li. Ŋusẽ aɖe li. Mawu tri akɔ ɖe li. Eye enye yeƒe Mawu. Gblɔ na ɖokuiwò be Mawu ma ye tɔe. Ye Psalomo ŋlɔla gblɔ zã ɖe ya alo? E Mawu wòe la. Mawu wòe. Eye nene ƒe Mawua mate do ŋukpe wò gbeɖegbeɖe o ɖe. Mate ŋu gblɔ ɖe futɔwo ƒe asi me. Nu yi nàwɔ wòanyoa, eye wole gblɔ na mí ya. Gbedodoɖa, ame yi le Mawu mea, ame yi ka ɖe Mawu dzia, ame yi tsɔ Mawu tsɔ wɔ ziɔɖeŋutɔa, eye yɔna Mawu. Gbedodoɖa Mawu yɔyɔe. Ne wobe wò negba ɖe Mawu ŋutia, gbedodoɖa mee nàwɔe le. Anɔ Mawu yɔm gasiagame. Na dzotso wòa ɖe, nye be Mawu ɖe le ye si. Ne futɔwo ƒo xlã wòa ɖe, nye be Mawu ɖe le ye si. Ne dzɔgbevɔ̃e aɖe dzɔdzɔ ma ɖe, nye be Mawu ɖe le ye si. Trɔ ɖe Mawua ŋuti ne nàyɔe. Ne aʋa ye woho ɖe ŋutiwòa, wote ado aʋaɣli alo? Salomo ŋlɔla gblɔe zã ɖe ya be Mawue nye aʋaɣli yi yedona. Wò hã do aʋaɣli le Mawu me. Nu ka ta wɔwɔm abe xɔnametɔ aɖeke mele asiwò ene? Nɔvinye Katolikotɔ, gbedodoɖa ye lina kea me. Gbedodoɖa ye ɖena vɔvɔ̃ le ame me. Gbedodoɖa ye nana be mí nɔna Mawu me, Mawu hã nɔna mía me. Nu ka ta míe kuviawɔ wɔm ale gbegbe le gbedodoɖa me o? Ŋka be kuviawɔ nye gbakpɔ mí le gbedodoɖa me o? Mi kple ame aɖe mi le dɔ me. Ne amea gbɔna dɔ mea, gbɔgbɔ ya wòsubɔna, eya yɔ gbɔgbɔa, gbɔgbɔa kplɔe ɖo va. Wò ya èyi edɔa mea, meyɔ Mawu ye subɔna o. Meyɔe o, meyɔe hafi dzo le aƒe me o. Èyi dɔa me wò ŋutɔ wò ɖeka. Edɔa me la nya nɔa? Fi ma la te nya nɔ na wòa? Egbe mado ɖa wòa ye na be ŋɖewo dzɔdzɔm ɖe dziwò. Èɖe asi le ɖokuiwò ŋuti akpa. Egbe mado ɖa wòa, le yi ye me le s'appuyer ɖe Mawu wò dzi le gbedodoɖa me wòa, ye na be ŋɖewo le dzɔ ɖe dziwò. Tso gbe ya dzia, nu yi mi le gblɔ ya, de asi ewɔwɔ me ne nàkpɔ be ɖe nyawo ye wogblɔ na ye loo alo adze wo ɖa na ye loo. De asi ŋɖewɔwɔ me, de asi gbedodoɖa me, tɔ afɔɖeɖe ya me kple dzidodo ɖe Mawu ŋuti kpɔ be ɖe wò ŋutɔ mànɔ tɔtrɔawo kpɔm ɖeka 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 o ma. Míɖe asi le alɔ̃dɔdɔ le gbɔgbɔ me ŋuti, míɖe asi le míaƒe kuviɔ gbɔgbɔmetɔawo ŋuti, gaɖo me ŋutɔ tsã mídzo wɔna abe ɖee nous vivons sans Dieu quoi. On vit sans Dieu. Nous avons tout, sauf notre appui. Nous ne manquons de rien. On a de l'argent, on a de quoi manger, de quoi s'habiller, on a une maison, on a des voitures. Mais on n'a pas Dieu. Tu es léger, tu vas tomber. Tu vas tomber. Èɖo nu sia nu, adɔ mele ŋuwò o, ega le asiwò, aƒe le asiwò, e, nyemenya o, nunɔamesi vovovowo le asiwò. Nu ɖeka pɛ koe mele asiwò o, ye nye Mawu. Nu yi le veve ɖea, ye ètsɔ ƒu gbe. Ŋgba ɖona ŋku wò Mawu dzi o, ele koe. Mawu be nu mevana tame na wò. Edziwò megblɔna na wò be ne ga le ye si gbea, ne enu nyo na ye gbea, Mawu ye na ye abe ɖe Mawu tea. Be ɖe Mawu gɔme. Ɛ, be ɖe Mawu gɔme. Comme nous le dit le psaume 91 là, je crois au verset 1. Celui qui habite là où se cache le Très-Haut passe la nuit à l'ombre du Dieu souverain. Je dis du Seigneur, il est mon refuge, ma forteresse, mon Dieu, sur lui je compte. Psaume 91. Ame yi bɔbɔ nɔ Dziƒoʋĩtɔ la ƒe bebeƒe alo eye gblɔna na Aƒetɔ Mawu be, Sitsoƒe ye nènye nam. Ebebem ɖe Mawu ƒe aʋala tea? Ne wodo ha ɖe afia eƒe aʋala te manɔ anɔ asi wɔm leke? Malɔ be nyae. Exɔ se be nyae. Mawu ƒe aʋala te la nɔ fi ma nye bebeƒe nɔ. Ne egbe dom ɖa, emawu trɔ zu bebeƒe kple sitsoƒe nɔ. Nu ka ta egblẽ ɖokuiwò ɖe gaglãgbe? Vɔ Mawu hele asiwò. Alors, prenons appui sur le Seigneur à jamais, celui, le roc éternel. Recueillons-nous un moment. Rentrons dans le silence de Dieu. Méditons un tout petit peu la parole proclamée. Eye mía ɖokuiwo me. Mige ɖe Mawu ƒe ɖoɖoezizi me. Míate ŋugble ku ɖe nya yiwo míesea ŋuti. Nous allons commencer l'adoration. Si tu as pu comprendre quelque chose, je crois que tu vas bien vivre cette adoration. Comme le psalmiste, nous allons proclamer les hauts faits de Dieu. Nous allons le célébrer parce qu'il est bon. Dieu Tout-Puissant. Tu es le désir de nos cœurs. Tu es le désir de nos cœurs et nous sommes là ce soir pour t'adorer. T'adorer parce que tu es le roc véritable. Tu es le Dieu véritable. Et hors de toi, il n'y a point d'autre Dieu. Hors de toi, il n'y a point de Dieu qui est capable de donner la vie, de Dieu qui est capable de donner la santé, de Dieu qui est capable de donner le salut véritable. Voilà pourquoi, Seigneur, en ce moment, nous te donnons notre adoration. Nous t'adorons à cause de ta bonté, tes bontés qui sont infinies et qui se renouvellent chaque jour de nos vies, qui se renouvellent de génération en génération. Mon frère, ma soeur, en ce moment, je vais t'inviter à l'adorer. Lui, le Dieu qui nous a fait. Il est le Dieu qui nous a fait par l'amour. Le Dieu qui nous a fait avec ses saintes mains. Tu vas l'adorer parce que tu reconnais qu'il t'a fait, qu'il t'a créé. C'est lui qui t'a modelé, t'a donné la forme que tu as. C'est lui qui t'a donné la peau que tu as. Oui, si tu es de la race humaine, c'est parce que tu l'as désiré. Tu vas l'adorer, tu vas reconnaître en lui ton Créateur. Tu vas reconnaître en lui ton Sauveur et ton Seigneur. Adore-le de tout ton cœur et de toute ton âme. Il est le Dieu qui désire cette adoration en esprit, en vérité. Que ton cœur, que ton âme, que tout ton être l'adore en ce moment. Reconnais en lui ton Dieu. Dis-le que tu n'as point de Dieu que lui. Dis-le que tout ton regard, tes yeux sont sur lui. Et adore-le. Oh, Seigneur, je t'adore de tout mon cœur, car tu es mon Créateur et tu es mon Seigneur. C'est toi qui m'as fait. C'est toi qui m'as voulu te voler. C'est toi qui m'as voulu tel que je suis. Seigneur, je n'ai nul autre que toi. Tu es mon salut. Je bénis ton Saint-Nom pour tes bontés dans ma vie. Je dis merci pour toutes les grâces que je reçois, car tout me vient de toi. Tout ce que j'ai, je l'ai de toi. Merci Seigneur. Adoration à toi Seigneur Dieu Tout-Puissant. Dziƒo kple anyigba wɔla. Nukpɔkpɔwo katã kple makpɔmakpɔ sia wɔla. Ne meɖe ŋku kpɔ nuyiwo katã nèwɔ nam le ƒe ya me. Ne nye ŋku kli nuyiwo katã nye Mawu nèwɔ nam le nye agbeŋkekeawo me la, Ɖeko magblɔ na wò be nèdze na subɔsubɔ. Aƒetɔ, eku yiwo me nèɖem tso le, edɔléle yiwo me nèɖem tso le, nye anyidzedzewo me Aƒetɔ yiwo me nèɖem tso le, nye futɔ siwo me Aƒetɔ yiwo me nèɖem tso le la, Aƒetɔ nye nu ku. Nyema nyemenya ale yie madze magblɔ ale yi mate ŋu asubɔ Aƒetɔ. Emetsɔ nye agba katã Aƒetɔ. Emedze klo ɖe ŋkume hã mesu ɖo be masubɔ o. Emetsɔ nye agba katã na wò Aƒetɔ tsɔ sa vɔ hã. Aƒetɔ. Mesɔ kple nu yiwo katã nèwɔ nam o. Aƒetɔ, míedi be míasubɔ le zã sia me. Wò dukɔ dzi be wòasubɔ, wòasubɔ le zã sia me. Elabena míaƒe nuwo mate ŋu agblɔ nu yiwo nèwɔ na mí o. Koba shirima. Riyama Kongo mona shete ribana gloria bakiba na shiva. Que tout ce qui est en nous, Seigneur, à ce moment, que nos biens intérieurs et extérieurs, Seigneur, se prosternent devant toi. Parce que toi seul es digne d'adoration. Tu nous as fait des choses énormes, Seigneur, que nos bouches ne peuvent pas exprimer, Seigneur, ce soir. Tu nous as tant sauvés, Père. Tu nous as libérés. Des accidents, Seigneur, tu nous as sauvés. De la mort, Seigneur, tu nous as sauvés. De la maladie, Seigneur, tu nous as sauvés. Des griffes des ennemis, Seigneur, tu nous as sauvés. Des pièges, Seigneur, de l'oiseleur, Seigneur, tu nous as sauvés. Nous te disons gloire à toi, Seigneur. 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 Il n'y a pas de Dieu comme toi. Il n'y a pas de Dieu comme toi. Ciel sur la terre, il n'y a pas de Dieu comme toi. Il n'y a point, de Dieu comme toi. Il n'y a point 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 de Dieu comme toi. E Aƒetɔ, edze eye wònyo be míado wò ɖe dzi, be míakafu wò. Ewò yi le didiƒe na mí tsã ɖe mía amegbetɔwo ta. Eɖi va anyigba ya dzi. Abe ale yi egblɔe ɖi to nyagblɔɖilawo dzi ene. Eyi game yi nèɖo ɖia sua, eɖi ɖe anyigba dzi to viwò Yesu Kristo dzi. Be yeagogo mí, yi maganɔ adzɔge na mí azɔ o. Yeanɔ kple mí le míaƒe gbe sia gbe ŋkekewo me. Yeanɔ kple mí le. Nudzɔdzɔ ɖe sia ɖe me. Eye to Yesu Kristo dzia, ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋugbe yi nèdoa, ele me vam ɣesiaɣi eye le xexea me godoo. Aƒetɔ wò trɔ ya, nya yi mígase ede dzi ƒo na mí be míatsɔ tsɔ wɔ ziɔɖeŋutɔ azɔ le míaƒe agbe me. Nya yi míse wòtrɔ ya, eɖɔ ƒo na mí. Enya ƒe ŋusẽ ɖe vɔvɔ̃ kple dzikatsoƒo ɖa le mía me xoxo. Enya ƒe ŋusẽ wɔe be míaƒe dzi dze eme xoxo. Eya ta míedzro be míatsɔ kuxe yiwo me tom míele, aya yiwo le ƒoƒom le ƒe ya ƒe nuwuwu, efukpekpe yiwo me míele, míagatsɔ wo de asi na wò, abia wò kpekpeɖeŋu. Ɖela Yesu, elabe ye tae nèva ɖo. Èle mía dometɔ ɖe sia ɖe kpɔm. Míawo hã míele asiwò nu kpɔm kple dzideƒo. Míele asiwò nu kpɔm vavã. Eye mègale adzɔge le mía gbɔ o ta, dzika matso mí o. Vɔvɔ̃ hã maɖo mí o. Le dzadzraɖoŋkeke yawo mea, nu yiwo katã nye agba míedro ɖe ta, aya agba yiwo míedro ɖe ta, míele wo kɔm le asi dem xoxo. Nɔvinye megale kpe o, ese nya zã ɖe ya, tsɔ nu yiwo le dzi dzi na wòa, tsɔe na wò Mawu. Ce Dieu lointain, mais qui est devenu si proche de toi. Ce Dieu qui te fait vivre sa proximité en toute confiance, confie-lui tes fardeaux. Confie au Seigneur ces ennemis qui t'encerclent, qui t'ont assiégé, ces esprits qui te dominent et qui détruisent ta vie, ces esprits qui te livrent la guerre. Confie tout ça à ton Dieu. Appuie-toi sur le Seigneur, tu sortiras vainqueur. Ne ame aɖe ɖoe be ƒe ya ƒe nuwu yeatsɔ agbe wòtsɔ wɔ vɔsanu na tsewo, wowɔ ɖoɖo be yewoakɔ wo ʋu ɖi. Yɔ wò Mawu le zã ya me. Yɔe. Tsɔ adzewo ƒe ɖoɖo yi wowɔ ɖe agbewo ŋuti atsɔ de asi nɛ. Tsɔ futɔwo ƒe ɖoɖo yi wowɔ ɖe ŋutiwò le ƒe ya ƒe nuwuwu atsɔ de asi nɛ. Eyae nye dziɖula. Oui Seigneur, nous proclamons que tu es vainqueur. Nous nous appuyons sur toi. C'est ton nom que nous invoquons pour que tu disperses les ennemis. Seigneur, disperse nos ennemis. Nous invoquons ton nom pour détruire ces forces maléfiques qui nous encerclent en cette fin d'année. Pour détruire nos ennemis. Invoque le nom de ton Dieu. Do aʋaɣli le gaƒoƒo ya me, elabe aʋakɔwo ɖe to ɖe wò. Futɔwo sɔ gbɔ wotsi tre ɖe wò agbe kple wò nyoname ŋuti, le ŋutilã me le gbɔgbɔ me. Israel ƒe Mawu, Yakob ƒe Mawu, Abraham ƒe Mawu. Wòe nye míaƒe xɔnametɔ. Wòe nye ahosi sia ƒe xɔnametɔ. Ele do ɣli yɔ le gaƒoƒo ya me. Metsɔ ahosiwo katã Aƒetɔ, wò si nye ahosiwo ƒe srɔ̃. Le do ŋkuwo me wetrɔ ya. Aƒetɔ be nagblɔ nya ɖe le woƒe agbe dzi. Elabena wò ɖeka ko ŋuti woɖo dzi ɖo. Le ƒe sia ƒe nuwuwu, Aƒetɔ, ahosi aɖewo ƒometɔ ɖewo do le woƒe xɔwo me le aƒewo me. Aƒetɔ, wòe gblɔ na Israelviwo le Egipte-nyigba dzi bena, Mese wo avifafawo, eya ta medidi be maxɔ na wò. Aƒetɔ didi va le gaƒoƒo ya me. Ena xɔ na xosi siawo. Aƒetɔ wòe nye míaƒe xɔnametɔ. Eya ta míetsɔ viviti sia viviti si dzi be yeado agbogbo ɖe mía dzi la, Aƒetɔ míetsɔ katã li na wò le gaƒoƒo ya me. Mesɔ mɔ ƒome ƒe viviti ɖe sia ɖe na wò le gaƒoƒo ya me. Le ƒe sia ƒe nuwuwu, ƒome ɖekpekpe be ƒe tatɔ, ƒe tatɔtɔ le gaƒoƒo ya me, Aƒetɔ metsɔe na wò. Afi sia afi ye woayɔ míaƒe ŋkɔ le. Nye Mawu, medo dzi ɖe nuwo eme le yɔ le gaƒoƒo ya me. Ne viwòwo katã ƒo ƒu ɖe wò ŋkume wòtrɔ ya. Nye kɔ nakpɔ mi ɖae. Do asi ɖe na mí gaƒoƒo ya me. Bena woaƒe dodowo katã megaɖi ɖe woaƒe míaƒe agbe dzi o. Woaƒe dodowo katã woato ta dzi na mí va yi. Woato xa dzi na mí va yi. Wòe nye míaƒe xɔnametɔ Kristo. Mawu yavamatsava ye nènye. Tsɔ afɔwo ƒe dodowo le gaƒoƒo ya me. Gblẽ woƒe dodowo le gaƒoƒo ya me. Mawu bubu aɖeke Aƒetɔ meli le xexea me sɔ kpli o. Aƒetɔ, míedo ɣli yɔ. Míedo ɣli yɔ le gaƒoƒo ya me. Bena ɖe gbegblẽwo katã ɖa. Eye wo katã do ɖe míaƒe agbe dzi le ƒea ƒe nuwuwu le Aƒetɔ. Gbegblẽ yiwo katã do ɖe míaƒe agbe dzi le Aƒetɔ. Ɖe wo katã ɖa le me. Dziɖuɖu nanyi mía tɔ. Míanɔ ɖoɖoe zizi me. Gbedodoɖa le dzi yim va le ɖoɖoe zizi me. Continuons la prière, mais dans le silence. Azɔ míayi edzi kple Mawu dodo ɖe dzi le eƒe kafukafu ƒe hadzidziwo abe ale Salomo ŋlɔ la wɔe míekpɔ zã ɖe ya ene. Míawɔe kple kakaɖedzi eye ne míele wɔm míawɔ nu dzɔdzɔe. Mon Jésus, naissez dans mon cœur. Ô Saint Enfant Jésus, je vous aime. Par votre Sainte Mère, je vous offre vos perfections, votre gloire, la joie de Marie Immaculée à Bethléem, à Nazareth, son amour et sa vie parfaite, son dévouement au Saint Joseph. Donnez-nous d'être des âmes apostoliques, vivant sous son regard et marchant dans la petite voie d'enfance de Sainte Thérèse. À chaque instant, je désire penser à vous, respirer, travailler pour votre amour. Ô petit enfant Jésus, donnez-moi votre cœur pour vous aimer et aimer votre Mère Immaculée. Je vous salue Marie. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Dieu fait enfant pour moi. Je vous aime par-dessus toutes choses et en toutes choses, de tout mon cœur, parce que vous méritez d'être aimé infiniment. Donnez-moi votre amour, donnez-moi votre grâce. Je ne veux rien de plus. Vous seul me suffisez. Mon Jésus, ma vie, mon tout. Saint enfant Jésus, bonté infinie, je veux vous aimer autant que vous le méritez. Amen. Aƒetɔ mía Mawu, míele kuku ɖem na wò be nàtsɔ wò aʋala atsɔ mía dzi le zã ya me. Eye nàɖe mí ɖa le vɔ̃ɖitɔa ƒe nu gbegblẽ ɖe sia ɖe gbɔ. Kpe ɖe mía ŋuti be míada alɔ le mewò eye míaɖi ɖe eme le ŋutifafa me. Dɔ wò dɔlawo woadzɔ mía ŋu, woadzɔ míaƒe aƒewo ŋu ne vɔ̃ɖitɔa megakpɔ mɔ age ɖe míaƒe aƒe me agblẽ naneke o. Wòe nye dziɔɖeŋutɔ na mí, wòe nye akpoxɔnu na mí. Ge ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe aƒe me. Ge ɖe Kristotɔwo ƒe aƒe me. Ge ɖe trɔ̃subɔlawo ŋutɔ gɔ̃ hã ƒe aƒewo me be nàkpɔ mía dometɔ ɖe sia ɖe dzi to Kristo mía Aƒetɔ la me. Amen. Seigneur.